Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire fascinante de l'une des déesses les plus puissantes et complexes de la mythologie grecque, Héra. Connue comme la déesse du mariage, de la féminité, de la famille, de la naissance et de la royauté, Héra est vénérée comme la reine des dieux de l'Olympe. En tant qu'épouse et sœur de Zeus, elle est particulièrement respectée en tant que protectrice des femmes mariées. Cependant, l'histoire de Héra ne se limite pas à ses qualités protectrices. Elle est également façonnée par sa jalousie et sa relation tumultueuse avec Zeus. Héra est la fille des titans Cronos et Rhea. Parmi ses frères et sœurs, on compte Zeus, Poséidon, Hadès, Déméter et Hestia. Son père, Cronos, apprenant une prophétie selon laquelle ses enfants le détrôneraient, les a avalés dès leur naissance. Cependant, lorsque Zeus est né, sa mère Rhea l'a caché et a donné une pierre à Cronos à la place. Une fois adulte, Zeus a vaincu son père et libéré ses frères et sœurs, devenant ainsi le chef des dieux. Après cette victoire, Héra est devenue la reine des dieux sur le mont Olympe. Le mariage de Zeus et Héra est souvent décrit comme une relation tumultueuse dans la mythologie. Zeus, qui entretenait fréquemment des relations avec d'autres déesses et mortels, provoquait de violentes crises de jalousie chez Héra. Cette dernière n'hésitait pas à punir impitoyablement les amantes de Zeus et leurs enfants. Par exemple, la naissance d'Héraclès est l'un des événements qui ont le plus attisé la jalousie de Héra. Elle a tenté à plusieurs reprises de tuer Héraclès, né d'une mortelle nommée Alcmène, mais il a survécu à chacune de ses tentatives. En plus de sa jalousie, Héra incarne la sacralité du mariage et de la naissance. On lui adressait des prières lors des cérémonies de mariage et les femmes recherchaient sa protection lors de l'accouchement. Héra veillait avec une grande rigueur sur la sainteté des mariages sur l'Olympe. De son union avec Zeus sont nés plusieurs enfants: Arès, le dieu de la guerre, Ilithie, la déesse de l'accouchement, Hébé, la déesse de la jeunesse, et Héphaïstos, le dieu forgeron boiteux. Concernant la naissance d'Héphaïstos, certains mythes disent qu'Héra l'aurait engendré seule, sans l'intervention de Zeus, mais l'aurait rejeté à cause de sa difformité. Parmi les symboles associés à Héra, on trouve le paon, la grenade, le lion, la vache et le nénuphar. Le paon est son symbole le plus connu, représentant sa beauté, sa noblesse et sa puissance royale. La grenade est liée à la fertilité et au mariage, tandis que le lion et la vache symbolisent son rôle protecteur et sa capacité à apporter la prospérité. Le nénuphar, quant à lui, est un symbole de pureté et de beauté. En conclusion, Héra occupe une place centrale dans la mythologie grecque en tant que déesse du mariage, de la naissance et de la royauté. Sa relation avec Zeus a engendré certains des récits les plus complexes et dramatiques de la mythologie. Son désir de préserver la fidélité dans le mariage et les valeurs familiales l'a rendue respectée, mais sa jalousie et sa colère ont également été à l'origine de nombreux événements tragiques dans les récits mythologiques. En tant que reine des dieux sur l'Olympe, Héra a exercé son pouvoir et son autorité tant comme déesse protectrice que comme figure punitive. Si cette histoire captivante vous a intéressé, n'oubliez pas de liker notre vidéo, de vous abonner à notre chaîne et de partager vos commentaires avec nous. À la prochaine vidéo. Au revoir.